Aprang hako ahut akai, mesin ave ako hut akai, mate pindeng sumpot ave akai hut ke loban lapen ke thengpi arvu lapusan besi ya abang pabien ponlo. Hala bangso kai hut ke du o sitame ingsamjin, sitame isi kawi bangke nita kalbi pula bangso ke cepacini ang thegba avela, isi identity avela. Lapuson apora hut si inut abang pi ser duhun punang klango. Ser dihun alang sitame inut kiplang o ketek kiri ke Charlie do lapuson abang pikali sitame alang isi a vision mate kamathak thek acha kongdo lapuson penmo arnisi alang nampi mate habit ajo dambom husi isi matha ponbom lo karbi pen kuputong kupupune irikukun inkia hom lapan ke cotton flower tulamil bubon lajong si pharlem lupletang te hon selam meji pinchong meji pukama tha thek acha kongbang lasopen alang matha bom chpaduk bom si hon selam pen isi ape selam lo ladak pen si karbitung pindeng peri nan klang lo mate karbitung apindeng amahang nang thek lo pinangan phi alang matha bom wang bom si theng pi la pen ke check achin so si therang selam lo lasopen karbi apindeng pinso la pen ke arso tumpan selam pilo laso apindeng ke selam long kado kavit phasme thag rep lo sarma tumpan bangke joy hong thor joy ang akalar si selam pilo lapen ke puho ke el lapen ke risumar achor alok ave tumpan bangke joy ik lapen ke puho ke lok si selam pilo lapen ke anparta so arlo tumpan bangke pini pe kok si selam pilo labang so apindeng ka selam pen nang ke paklang lake itum kaching thang phan chot kali bonta karbi bang thek ka se paklang mate karbi akhai puisi identity isi nang ke pachon lo anke ladet pensi serdihun pina an karbi sorlo tumpan hon ke thari nang ji lapen ke therang ke thak nang ji than pangcheng lo pini ani itum karbi apindeng chingthang lep poho chi phung lep lake serdihun kama tha pen la jok lo karbi youth festival hut pin sumar tum joy hong thor poho lapen ke seleng chipindeng lep lapen ke aru sumar tum same pini pikok chingthang lep kilang apolon dipik lami pik thangjang lahai kupi ku sonpen lo lake serdihun kama tha pen jok lo alang phan kachma tha verji lapen ke kai isi tame ketengne nidaji kachiki mo verji phansi dipolong serdihun akumlin astachu thidung kikim ponsamidlo lasipini alam arjan su lansi kang ton polong see you in next video thank you so much bye bye kadom